Aru morom, aram, shanti, Isor. Apni laga shanti pita Parmeshwar moikhan laga Israel upor te thakibole dibi Jehovah. Prabhu Raja pita Parmeshwar. Hallelujah. Aur Israel upor te pita Parmeshwar. Apni ke seva kuri kena thaka manu khan ke, oh, apni laga morom ko janibole. Apni laga So many children. Apni laga naam mahima kuri Jehovah. And all the Israeli people will protect through you, Lord Jesus Christ of Nazareth. Let your revival will come in Palestine and in Israel, Lord Jesus Christ of Nazareth. Lord Jesus Christ of Nazareth, let your Holy Spirit will move, let your angel will come down there, Lord Jesus Christ of Nazareth. Prabhu, apni laga angel tate namibole Jehovah. Oh, Prabhu Raja pita Parmeshwar, we ask for peace, Lord Jesus Christ, in Israel and Gaza, Prabhu Raja pita Parmeshwar. Prabhu, apni maran Prabhu viswas kuri ase Jehovah. Because you are the God of Abraham, Isaac, and Jacob. You are the God of Shadrach, Meshach, and Abednego. You are the God of Elijah and Elisha. You are the same God today also, Prabhu Raja pita Parmeshwar. We gather here to worship you. We gather here, Lord Jesus Christ, to ask the peace. Prabhu, shanti mangibole nimite moikhan jama kura laga ase, Prabhu Raja. Apni laga maram aur shanti pita Parmeshwar Israeli manu khan aur Philistine logote thakibole dibi, Jisu Krista pita Parmeshwar. Apni pavitra atma pra chalai dibo etu biswas kuri ase, Raja. Moikhan laga pratna pita Parmeshwar Israeli aur Philistine logot tak pahunchibole dibi, Jehovah Parmeshwar. Prabhu Raja, moikhan laga apni age te kandia laga, apni age te mangia laga to huni dibi, Jehovah Parmeshwar. Apni maram kuri dibo etu biswas kuri ase, Jisu. Apni pavitra atma pra pita Parmeshwar moikhan laga Philistine aur Israeli upor te pita maram kuribo etu biswas kuri di ase, Raja. Let pita Parmeshwar, every knee will bow before your throne, before your cross, Raja. Apni age te sob ghutna jhukibole dibi, Jehovah. Aur pita Parmeshwar janibole dibi, pita Parmeshwar, ki we notice, pita Parmeshwar, we are pita Parmeshwar, apni laga side te ase, aur pita Parmeshwar, apni laga naam te khara kuri ase, Prabhu. Apni ko dhanyabad di ase, apni maram kuri dibo, Prabhu Raja pita Parmeshwar. Apni pita Parmeshwar, moikhan laga Israeli, moikhan laga Philistine logote maram kuribo etu biswas kuri ase, Jehovah. Prabhu, apni pavitra atma hum logon ke beech mein rehne doge, ye vishwas karte, Prabhu. Apni pavitra atma ke dwara chala doge, ye vishwas karte, Jehovah. Prabhu, hamare Philistinian aur pita Israeliyon ko aapke haathon mein dete, Prabhu Raja. Prabhu Raja pita Parmeshwar, jo bhi problems hai pita Parmeshwar, killing each others, Prabhu Raja, wo band kar dena aur apni pavitra atma ke dwara chala dena. Aapko dhanyabad dete Yeshu ki aap daya karoge. Aapko dhanyabad dete Yeshu ki aap hamare Israeli aur hamare Philistiniyon ke beech mein maram aur daya karoge, mere Prabhu Raja. Prabhu Raja, hum log yahan par gather hue aapki mahima ke liye, aapki badai ke liye, mere Raja. Aap daya karna mere Prabhu, aap anugrah karna. Aapko dhanyabad dete ki aapne suna mere Prabhu Raja. हमारे इसराइल और फिलिस्तीनियों के बीच में आप दया करोगे, मेल मिलाप दोगे, शांति दोगे। ये विश्वास करके हम लोग एक साथ मिलके प्रार्थना यीशु के नाम में करते हैं। आमीन। Praise the Lord.